va a prendere la vitamina. E te ga magnà un punto. Varda che no xe finìa la partita, forsa! Dai! Ne manca 6 secondi, ne manca 5, 20, quanto ne manca? 20. Venezia! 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 Avanti! No, gnente, gnente. Bravo Nicolò! Ciao, Mara! Ma dai! Ma dai! Cosa hai visto? Ridicolo! Venezia! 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 Sì, sì, l'ho vista bene. Prima la vedevo, adesso la vedo più. No. Dai! Ciao, abastansa. Ottimo. nesun che aiuta là. Semo già boni. Difesa! Venezia! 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 tanta sfiga! Sì. No sta cantar vitoria ancora. No, però mejo più. Xe mejo più. Parché verdi e no verdi, qua xe diferensa de 36. Adeso ga capìo. Beh, insoma, se perde sta partita, 5 minuti e 24 punti. Dai, difesa! Aiuta! Dai, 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 dai. 20, 9, 17. Dai, difesa! Proprio quello. Bravo, Ben! Forza e spinta, forza! Forza, Matteo! dai, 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 dai. Dai, Lea! Dai, Tor! Francesco! Oi! L'unico ascoltatore che ga tocà a Trieste. Veci, vol eser sta partìa o no? Sona le campanele! Sona le trombe! Mama, buta la pasta! Cosa dixe? Mama, buta la pasta, cosa dixe? Bravo. 18 l'ha fatto.